tuir sosiedade sivíl nia observasaun, nonu governu konstitusionál la'o sabraut tebes no la organizadu. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís de Oliveira, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Farol, Dili, kuarta-feira, loron 29 fulan Janeiru tinan 2025. Tuir nia, governu dasia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Xanana la'o sabraut, la organizadu, no halo servisu la tuir regra, inklui planu ne'ebé iha, tanba servisu lixu ne'e kompeténsia autoridade munisípiu nian, la'ós entrega fali ba SEATOU. No hahalok ida-ne'e viola dekretu-lei ne'ebé iha ona, no kategoria halo abuzu de podér. Nune'e nia konsidera Primeiru-Ministru lakon kontrolu, falta estratéjia, inklui lakon aprosimasaun ne'ebé apropriadu ba prezidente autoridade munisípiu sira, hodi eleva kapasidade, no lakon kontrolu ba ministériu ne'ebé la hala'o knaar ho di'ak. Ne'e hatudu momoos katak governasaun husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ne'e sabraut loos. Sabraut. Sabraut em sentidu saida? La organizadu, la tuir planu, la tuir regras, regras loos. Buat ida asuntu lixu ne'e kompeténsia be saida, prezidente, saida? Autoridade munisípiu sira. Momoos katak Primeiru-Ministru hanesan be ninia lideransa ne'e dezorganizadu tebes. Dezorganizadu tebes. Agora, problema ne'e saida? Será que tanba iha Primeiru-Ministru maka hanesan falta tiha kontrolu, falta tiha estratéjia, falta tiha, saida, aprosimasaun ida ne'ebé maka apropriadu ba prezidente, saida, autoridade munisípiu sira para depois eleva sira-nia kapasidade, ka ministériu sira ne'ebé mak iha área refere ne'e mak la hala'o knaar ho di'ak. Ne'e hatudu momoos katak governasaun Primeiru-Ministru ne'e lakon kontrolu tiha ona. La la'o tuir liñas jerais ne'ebé mak sira planeia, sira promete. Uluk Primeiru-Ministru ko'alia dehan, 120 dias servisu la di'ak, sai. Agora servisu ne'e sabraut hotu de'it mós la sai de'it. La'ós ne'e de'it, ativista direitu umanu ne'e mós konsidera Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, la iha kapasidade atu halo servisu, no estraga hotu sistema, inklui troka lei Komisaun Funsaun Públika, hodi hafraku profisionalizmu KFP. Tanba ne'e, nia rekomenda ba Ministru Tomás Cabral tenke hatudu ezemplu di'ak, tanba durante ne'e, nia rasik pratika no promove sistema familiarizmu. Nia la iha kapasidade halo servisu, oinsá mak nia kontinua nafatin be asume pasta nu'udar ministru estatál. Ministru estatál tenke, além de halo polítika di'ak, tenke mós hatudu ezemplu di'ak. Ezemplu di'ak. Agora nia hatudu ezemplu saida? Promove familiarizmu. Ne'e korrupsaun. Ne'e korrupsaun, ne'e korrupsaun. Tiada, SEATOU ne'e sé? Ne'e nia família. PAN mai Manatuto sé? Ne'e mós nia família de'it. Jadi nia mak otak dari loos korruptor. Korruptor ne'e ema ne'ebé mak estraga sistema. Nia mak estraga, troka lei be funsaun públika hodi hafraku be profisionalizmu ba funsaun públika. Nia mak troka sistema. Jadi nia mak durante ne'e, saida, otak ulun husi korrup. Enkuantu tuir Diretór Luta Hamutuk José Alves, problema lixu loloos la presiza to'o iha Sekretáriu Estadu, tanba ida-ne'e servisu autoridade munisípiu no autoridade lokál sira-nia kompeténsia. I SEATOU nia kompeténsia mak halo polítika, la'ós rauta fali fo'er. Nune'e nia konsidera konfiansa ne'ebé Ministru Administrasaun Estatál fó ba SEATOU ne'e hanesan konfiansa premanizmu, la'ós konfiansa polítika ne'ebé presiza hadi'a. Ita iha Timor ne'e, até à data ne'e, ita-nia be sistema, saida, administrasaun públiku, polítika administrasaun públiku ne'e la klaru. I depois, polítika harii estabelese be ministeriál ne'e mós la klaru. Tanba ne'e mak ministru ida-idak bele sobak kualkér asuntu. Tanba sira la komprende. Maibé loloos ne'e liuliu hanesan asuntu kona-ba lixu. Ne'e loloos la presiza to'o sekretáriu Estadu. La presiza to'o sekretáriu Estadu. Ne'e mai de'it iha autoridade lokál, hanesan xefe do suku. Ne'ebé maka iha ninia lead ka husi prezidente autoridade munisípiu ne'e natoon ona, ne'e natoon ona. Tanba ne'e buat ki'ikoan ida, ne'ebé mak sai kompeténsia, ninia be kompeténsia ne'e labele nivel ne'e to'o iha sekretáriu Estadu. Agora, sekretáriu Estadu, ninia kompeténsia ne'e atu halo polítika. La'ós atu sai atu bá ra'ut fo'er. Ida-ne'e mak problema, tanba naran kualkér atu fó orientasaun servisu ida-ne'e halo de'it. Bá aban-bainrua dehan bá SEATOU bá harii fahi luan mós nia bá de'it. Afinál ne'e la'ós ninia servisu. Bá tama valeta mós nia bá de'it. Aban-bainrua haruka SEATOU bá kaptura ema mós nia bá de'it. Hanoin katak presiza hadi'a. Tanba se hanesan ne'e, be, munisípiu sira-ne'e, prezidente munisípiu sira di'ak liu para de'it ona, para hotu-hotu ne'e ba sira, saida, sekretáriu Estadu maka hotu-hotu urus hotu de'it ona. Dala ruma governu ka señór Tomás Cabral ne'e, nia ministru saida mak ne'e ka, administrasaun estatál ne'e. Nia hanoin kala só iha Timor ne'e, Germano ka sekretáriu Estadu ne'e brani liu, manu-aman liu, nia bele halo saida de'it, xoke saida de'it iha ne'e. Ne'ebé nia fó ne'e, hanesan selu konfiansa premanizmu, la'ós konfiansa de polítika. Se konfiansa polítika la'ós hanesan ne'e. Portantu, governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál orienta Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hodi jere no kontrola asuntu lixu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.